Öncelikle Tofaş camiasına selamünaleyküm. Aracımda ses vardı. Titreme sorunları vardı. Sağa sola gittik. Her yerde yok odur yok budur. Hiçbiri yapamadı. İnternetten gördüğümüz üzere ustamız Hakan Usta'ya geldik. Sağ olsun yardımcı oldu. Selamünaleyküm ustam. Aleykümselam. Ustam aracımızda neler yaptık bir anlatalım bakalım. Teker vidası dağılmış. Yolda yassıdan dolayı onu hallettik. Sıkıntı yok aşağıda. Arabanı bir de şeyi ayarladı, gazını ayarladı. Evet abi. Herhangi sıkıntı yok. Bu araba sınav araç, enjeksiyonlu araç olduğu için rolantize çalışma sistemi bile motor kapat sanıyor. O da neden kaynaklanıyor? Sivop ayarları çok sıkı. Evet. Onda bir müsait olduğumuz zaman gidip sivop ayarlarını yapalım. Tabii abi. Aşağı pişiyor. O da neden hani bilyere neden bozuyor? Bilyere yassız kaldığı için. Bunlar her bir 15 kilometrede yani yanlanması lazım. Evet. Ondan dolayı bir de şeyleri değiştik. Rot başları var ya. Evet. Onlar değiştik. Hiçbir şey yok kardeşim, tamam mı? Sadece Tofaş üzerinde mi bu dükkan yoksa? Evet, o tek araba üstüne. Sadece Tofaş. Yani sağa sola gitmemize gerek yok. Her şeyi burada temin edebiliyoruz, yapabiliyoruz. Tamam mı kardeşim? Eyvallah abim, sağ olasın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere abim, sağ olasın.